Okay? Mayat tapno malami isan ti olo digiti bumarbara. Bumagbagang kandi nga maka-move on. Ay, adong nga ta sigurot na gastos da ka digiti tarpaulins da. Tarpaulins lang ba tinagastusan da si Lawrence? Ay, adun lang nga tarpaulin ka no. O, lagarod. Kendi digiti da dumapay. Okay? Inte man pa lang apo itibiyang ti update manipod pa lang kini Idol Dennis Gabriel Alipio iti Philippine National Police amwente man apo iti sa saaden ti probinsya tayo nga Ilocos Norte bayat iti nagpatnag 24 oras apo kalpasan ka dito'y nagpupuyat nga tattao. Dito'y election 2025 dito ti may sa kadigiti puyatan digiti masiknan puyatan tay amin apo nang nangro na digiti sa aming kaming team media mga idol. Makidamag tayo man iti PNP and we would like to congratulate also the PNP gayam INPPO for this event sa election. Talaga naman full support. Colonel Obar, ang galing-galing mo, Frederick Obar. Okay? Ito man kini Idol Dennis iti police reports. IFM News. IFM News. IFM News. Police reports. Magandang move on, Idol Dennis, kamen. Yes, magandang move on, Idol Bernard. At last, nalpasen dato'y manong puyat. Ken kasamaten na manong dandanag. Dagitay kandidato. Saan lang nga dagitay kandidato padanagan. Dagit didi. Pati kaming iti pulisya, Idol Bernard. Amakan lang tanga ma-maintain dati kina green category. Yung at last na panaknikan. Iti nagpatnag. Nga peaceful. Iti pakabuklan ti eleksyon. Iti probinsya ti Ilocos Norte. Mabuta from day one. Naging ganang nalpas iti proklamasyon na iti kandidato. Ket awan dagitay haras dagitay untoward incident kuma akas iti sabali nga probinsya nga dayti pipinal prog Idol Bernard ti Ilocos Norte peaceful iti pakabuklan ti eleksyon iti probinsya ti Ilocos Norte. Pero namon dito kaming iti pulisya nga sapada nga niwaras kaditi polling precincts aging gana kanalpas iti canvassing iti laing rabi ken imalpagit iti agsapa iti mga lugar iti probinsya ti Ilocos Norte. Kung natin iyang pulisya agyaman damit iti publiko, gabuto nang ikooperar da, iti reto'y panakapropeher, iti kalindigan, iti umili, nga napanagbotos, iti laing kalman, Idol Bernard. In bagada, nga naawan ti tulong, iti force multiplier, ket narigatan iti pulisya, nga nang minar, iti nakintan na iti bukod tayo nga probinsya. Nupay, ada iti natiliwan, ti may pagurap, nga boss buying, iti nagdo mga lugar iti probinsya ti Ilocos Norte. Second iti PNP Idol Bernard aging gana nga na-deliver digiti automated counting machines aging gana ni subli iti canvassing ito'y ngaing payan da iti seguridad para palang iti prakabantay iti botos digiti umili iti probinsya ti Ilocos Norte. Kung natin ilang pulisya tuloy-tuloy itinda pa nagbantay kadagitay daduang pangalong lugar ang mga lang kadagitay agbalintata nga apekto kadagitay na atil iti politika ang sapel na kuma agbalin kuma ng talan kin maakot ti amin iti nagbaling nga resulta iti botos Idol Bernard kas magitamet nalawag iti resulta iti counting iti pinutusan iti laing rabi iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte Idol Bernard. So iti agdama nakistay foot pa lang dagitay daduma nga police nga na-deploy nga dili iti probinsya ti Ilocos Norte aging gana nga dihan da Maricol iti masungad nga album pakabuklan na bilang iti pulisya nga peaceful iti reto'y election 2025. Damag pa lang manipot iti PNP Idol Dennis Alipio tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis. Dito na dakamat a report manipot pa lang apo iti Philippine National Police. Generally peaceful and again congratulations sa INPPO headed by Police Colonel Frederick Obar.